Мӕргъиты бинонтӕ агурынц ӕххуыс. Ныртӕккӕ цӕрынц бирӕуӕладзыгон хӕдзары цы фатер баххуырстой, уым. Фӕлӕ йӕ хъӕуы хӕстӕгдӕр рӕстӕг сохт кӕнын. Кӕдӕм ацӕуой мад ӕмӕ фырт, уый сын нӕй. Сты зын уавӕры. Махӕн нӕ уацхӕссӕг бабӕрӕг кодта бинонты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Мӕргъиты Мэри йӕ фыртимӕ Беслӕныхъӕуы цӕры 14 азӕй фылдӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатер хаццоны исынц. Сӕ бон хӕдзар балхӕнын нӕу, уымӕй уӕлдай ма сылгоймагӕн дӕр ӕмӕ йӕ фыртӕн дӕр се нӕниздзинад хъыгдард у, ӕлхӕнынц зынаргъ хосты. Мӕ пенси у восемь девятьсот, мӕ на пропитание нын нӕ фаг кӕны хца. Добавок ма нӕ херназ квартирӕйы хицау мӕ квартирӕ дам мӕ хъӕугӕ кӕнынмӕ. Уыцы момент агурӕм, агурӕм мӕ никуы ницы ис. Иу ран лӕппу интернет ссардта мӕ дам 13 мины. Мӕ мын нервный стрессы хуызӕн уыдис, зӕгъ, нӕ цӕмӕй хъуамӕ фидӕм. 8 мины ма как-то адӕймаг бафиддзӕнис ай йӕ хостӕ лхӕны лӕппу астмӕ рынчын у мӕ мӕ дзы хостӕ балхӕны. Сразу куыддӕр пенси райса, афтӕ мӕнӕн ӕбӕ ма аптекӕй ныууай мӕ балхӕны. Раздӕр ацы бинонтӕ цардысты заводы поселоччы. Мэри цард йӕ цӕгаты, фӕлӕ бинонтӕ бирӕйӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй йӕ бахъуыди сыстын ӕмӕ хицӕн фатер баххуырсын. Царды зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ сылгоймаг архайдта, цӕмӕй йӕ фыртӕн алцыдӕр уа, фӕлӕ уымӕн дӕр йе нӕниздзинад бынтон хорз нӕу. Рынчын дӕн астмӕйӕ. Фӕрынчын дӕн афӕдзмӕ мыл дыууӕ мӕй куы цыдис, уӕд. Уый фӕстӕ вроде афтӕ приступтӕ дӕр мын нӕ уыдис иу арӕх. Фӕлӕ мын уже 15 азы куы сыххӕст, иу сӕ уымӕй фӕстӕмӕ еттын райдыдтой мын приступтӕ кӕнын. Арӕх кӕнын райдыдтой приступтӕ. Ну, больницӕты дӕр-иу хуыссыдтӕн. 2010 азы ӕрмӕ цӕуын мын ацыд лӕдзӕгимӕ. Мӕ мама плюс еще этот диагноз у меня остеопатия. Мэрия ма раздӕр ӕххуыс кодта йӕ хо, фӕлӕ уый йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕд сылгоймаг бынтондӕр заууат уавӕрмӕ рцыд. Йӕ пенси у 8000 сомы, фӕлӕ йын уый дӕр нал фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ фатеры хаццоны аргъ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мӕ хо мын нӕ ӕххуыс кодта. Дыууӕ кӕстӕр ма мӕ хо уыди. Хаттӕй уымӕн дӕр йӕ пенси ахӕм бирӕ нӕ уыди, 11 мины мӕнӕ фӕстагмӕ ссис. Фӕлӕ нын афтӕ уыдис, афтӕ мӕнӕн мад, мад мын фыды хуызӕн уыдис нын ахӕм не ппӕтӕн дӕр. Мӕ квартирӕ, квартирӕйӕн дӕр мын-иу баххуыс кодта, авӕрдта мын-иу 2 мины. Мӕ хотя бы мӕ, мӕ мӕ пенсийӕ куыдӕй зӕгъон, 2 мины дӕр зӕгъгӕ зайынӕ, уӕддӕр мӕнӕ цымӕ стыр аедтӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Мэри нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныр агурынц ног хӕдзар, фӕлӕ Беслӕныхъӕуы асламдӕр аргъӕй фатер кӕм баххуырса, уый нӕ зоны. Хъӕуы цӕрыныл дӕр разы у. Дэвид тысячи дӕр нын мӕнӕн уже зын кӕны, не мбарын, куыд, куыд уыдзыстӕм, не зон. Фӕлӕ уӕддӕр цӕттӕ кӕнӕм, хер квартирӕйы хицау загъта, мӕ квартирӕмӕ хъӕуы, мӕ хер цин бар дарӕм Ирӕ квартирӕмӕ, хъуамӕ йын ссӕрибар кӕнӕм. Ацы фарстайы фӕдыл ацыдыстӕм Беслӕныхъӕуы бынӕттон администрацимӕ. Ер уыцы бинонтӕ мад ӕмӕ фырт лӕууынц, цӕмӕй хӕдзар райсой, уый нӕй, сӕ фӕстӕ хӕдзар нӕй, ӕмӕ лӕууы куыд инвалид, афтӕ. Инвалидтӕн ис закъон 181 федеральный, ӕмӕ дзы уым ис афтиддӕр фыццӕгӕм январы 2005 азмӕ чи лӕууыди, уыдонӕн дӕттынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сӕ хӕдзар уаг фӕхуыздӕр кӕной, уый тыххӕй. Фӕлӕ адон уыдонмӕ бахауын сӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ 14 азӕй слӕууыдысты очереды ӕмӕ дзы нӕй гӕнӕн. Ӕнӕуи та лӕууынц Страцийы районы администрацийӕн баххуыс кӕнын у, йӕ сӕ квартирӕйы дам нӕ стын кӕнынц ӕмӕ сын бацархайдзыстӕм, цӕмӕй сын ссарӕм, семӕ ацӕудзыстӕм ӕмӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй къаддӕр аргъыл ссарой квартирӕ. Бинонтӕ хъуамӕ августы кӕронмӕ суӕгъд кӕной, цы фатеры ххуырсынц, уый. Сӕ дзаумӕттӕ дӕр сабыргай ӕмбырд кӕнын райдыдтой, фӕлӕ кӕдӕм ацӕудзысты, уый бӕрӕг нӕу. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.